Dyna oedd ei gartref ond e, os di, yma oedd o 'di byw, oedd o'n nabod ei gymdogion i gyd yn doedd. Oes talwm, doedd 'na ddim ceir, da ni'n nabod y cymdogion i gyd ynde. Wel, mewn ffordd o siarad, dwi'm yn meddwl bod o'n gwybod be oedd rhyfel. Amser hynny, doedd 'na ddim wireless a phapura, oedd hi'n dlawd, ma' doedd 'na ddim papur yn dod yma. Ond oedd hi'n flwyddyn wlyb, 1917. Mae'n bwrw yn thalenni bob dydd bron. So oedd rhaid iddo fo aros, a mi arosodd o am wsnos yn extra i'r Leatherland ynde, a wedyn bore trannoeth drosodd i'r front line mewn ffordd. Ond y peth oedd, oedd o di sgwennu awdl yr arwr adra fan hyn ar y bwrdd. Wedyn, oedden nhw'n gwybod i le oedden nhw'n mynd de. O'ch chi, o gyrru hedd wyn i'r ryfal yn y meddwl i, ynde, wel, just Sut fedra i ddeud wrthych chi, o'ch yn gorfod... Bachgen di arfer efo caib ar haw. Gwae fi fy Nuw mewn oes mor dreng, a Duw ar drai ar orwel pell. Gwae fi fy Myw mewn oes mor ddreng. A Duw ar drai ar orwel pell. O'i ôl mae dyn yn deir na gwreng. Yn codi ei awdurdod hell. Pan deimlodd fyned y maes Dduw. Cyfododd gledd i ladd ei frawd. Mae sŵn yr ymladd ar ein clyw. A'i gysgod ar fythynnod tlawd. Mae'r hen delynau genid gynt. Yng nghrog ar gangau'r helyg draw. A gwaedd y bechgyn lond y gwynt. A'i gwaed yn gymysg efo'r glaw. A'i gwaed yn gymysg hefo'r glaw.